Nyob zoo kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nawb. Lub sij hawm no kuv coj nej los mus xauj peb lub zos kws yog nyob ntawm lub zos Xaus Nkaus na, uas lub teem Lais Tsaus no, es kuj yog lub teb chaws uas kawg kiag nyob rau yav qaum teb kawg kiag lawm thiab, Nyab Laj teb na. Kuv coj nej los mus saib os cov tib neeg lub sij hawm no lawv yuav mus ua tshoob ua kos, muaj kab mob ntau tab sis mas lawv tseem los mus ua tshoob ua kos ntau kawg nkaus thiab lawv tib neeg coob kawg nkaus li na. Kuv coj nej tuaj mus xauj seb hnub no lawv tuaj mus ua zaub ua mov tej noj ua haus hnub no na. Hnub no lawv tus muaj npua tus, tab sis ua zaub ua mov tus ntau kawg li thiab. Tus no ces lawv coj mus ua zaub, ua zaub no. Coj nej mus xauj lawv tus npua, hnub no lawv yuav ua na. Tus npua no ces nws muaj xws li uas 300 kiv na, ua luaj nkaus tus me nyuam twm li ntag. Tab sis kuv coj nej mus xauj ua ke. Ua loj heev na kwv tij na, hnub no coob kawg nkaus li na. Mab xyuas los lawv yeej tuaj li lus li na. Coob. Hnub no lawv tuaj. 300 kiv los 400 kiv li na. Lawv cov muaj 400 kiv no muaj tau 5 xyoos, tus hlub li na, tus twm li na, tab sis Cov tib neeg tuaj xauj no ces lawv coob kawg nkaus li, lawv tuaj noj. Lawv yog tuaj npaj tuaj mov tuaj lub tshoob Tsis muaj cov tib neeg nyob deb tuaj na, xwb los kuj coob kawg nkaus li lawm. Ces ib tsam lawv ua no ces kuv mam li coj nej los mus xauj rau lawv tom no seb lawv ho npaj tau li cas lawm. Zoo siab uas nej nrog kuv soj qab saib kuv tshooj channel na. Vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nej yuav txhawb nqa kuv tshooj hauv tias Nkauj Hmoob TV channel no na. Vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Txuas ntxiv no mus thov foom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej tsuas ntsib txog tus no qab nyob zoo xwb. Ib tsam kuv mam li los thaij me ntsis pub rau nej saib uas thaum uas lawv npaj tau rooj zaub rooj mov yuav los mus noj lawm, kuv mam li thaij me ntsis pub rau nej sawv daws tau saib.